Де дика хуьлда, вай тахана Сангариева Тамара йолчохь хьошалгӀахь ду, иза нохчийн меттан хьехархо ю. Тамара, доцца хьайх лаций дийцахьа. Ас нохчийн мотт хьоьхуш дукха хан ю. 30 шо хир ду ас нохчийн мотт хьоьхуш, оцу нохчийн маттаца болх беш. ТӀаккха дукхахйерг ас ишколашкахь бина болх. Тахана со «Ишкола» аьлла проектехь болх беш ю. ТӀаккха цу тӀехь боцуш болх ас, со Нохчийчохь Ӏаш яц, вай аренца долу берашна, студи эр ду вай цунах, нохчийн мотт, гӀиллакхаш, оьздангалла Ӏамош, иштта проект ю сан. Цу тӀехь вай аренца долу берашна гӀиллакхаш, мотт, цунах лаьцна дуьйцуш, иштта и болх беш ю. Нохчийн меттан хьолах лаций дийцахьа, бовш лаьттий? Бовш лаьтта эр дац ас нохчийн мотт, делахь а, цуьнан телхинарг хӀун ду тахана, и эбина дийцар ду. И эбар ву, иштта цхьа кхерам бу-кх цунна, вай мотт, хӀума телхаш дуй те аьлла. И санна долу хӀума иштта цхьа кӀезиг дан, иза, вай нохчийн мотт кегийрачарна цӀена бийцийта, баккхийчарна хаза бийцина, оьзда бийцина, делахь а вайна ца дийцича а хезаш ду, гуш ду, мотт чӀогӀа эбина бу. Цундела оцу маттана гӀоьнна йина ю хӀара «Ишкола» аьлла проект а, хӀара чӀогӀа дика йина хӀума ю, хӀара чӀогӀа оьшуш йина хӀума ю хӀара таханлерчу дийнахь. ХӀокхо деш вуно чӀогӀа дукха гӀо ду. И гӀо муьлха мича тӀехь ду аьлча, тахана вай аренца Ӏаш дукха дӀасабахана нохчий бу вай. ТӀаккха церан хьалакхуьуш чкъор ду, аренца Ӏаш хиларх тера, кхечу къаьмнашна юкъахь Ӏаш хиларх тера, царна мотт херло уьш маттах. ХӀуъа вай дийцича а херло уьш. ТӀаккха хӀара санна йолу проекто чӀогӀа гӀо-накъосталла до шаьш Ӏачохь, шайн ишкол, шайн бешар чубаьхкича, шайна атта йолу, шайна бӀегӀийла йолу хан хаьржина, церан и мотт Ӏамо йиш ю церан. Миччанхьа хьо велахь а. ТӀаккха хӀара оцу берашна чул чӀогӀа гӀо до хӀара санна йолу, хӀара «Ишкола» аьлла санна йолу проекто церан дайшна-наношна, хӀунда аьлча и мотт байта йиш йолуш бац и. ТӀаккха царна гӀо ду вай деш дерг, оцу кегий берашна-м ца кхета и шайна оццул и ду аьлла. Амма баккхий хилча, цаьргара а, вай массарна а баркалла хир ду аьлла хета суна хӀара тахана вай дӀахьош болу болх вай барна. Иштта и хьал ду таханлера нохчийн меттан, вай ма-хуьллу и ца байта гӀерта, бовш бу аьлла, иштта цхьа хӀума дуьйцуш-м ду кхунах, делахь а ца хета суна вай ледар битар бу аьлла. ХӀинца дукхахболчарна хӀунда ца хаьа техьа, я сел ледар хӀунда хаьа техьа ненан мотт? Ненан мотт аьлча, оцу дашо ша хьабоху и ледар хӀунда хаьа. ХӀинца ненан мотт аьлча, и цхьа дагах кхеташ дош ду, и ненан мотт оцу нанас дуьххьара бере олуш долу дош ду и. ТӀаккха вай кегийчу дайшна-наношна халахетийта-м ца лаьа суна, делахь а, церан ледарло ю иза. Чохь бийца беза и мотт. Дов цу маттахь дан деза, хьехар а цу маттахь дан деза. Хьаста а цу маттахь хьаста деза и бер. ТӀаккха цунна даг чу буьжу и мотт. Арахь цо кхин меттанаш Ӏамор ду, буьйцур а бу, амма шена мотт бийцаш Ӏемина болу мотт буй, иза бух оцу тӀехь буьсуш бу оцу матте. Хаьа, дуккха меттанаш хаа деза, вай кица ма ду, цхьа мотт хуург цхьаъ ву, шиъ хуург шинне метта ву аьлла. Новкъа бац, дац меттанаш хаарх. А аса, со аренца и мотт Ӏамош йолуш, ас оцу кицина кхин а сайгара цхьаъ, кхин цхьа хӀума тӀетоьхна ас и. Ас сайн Ӏамош долу берашка олу, и цхьаъ Ӏамбиг цхьаъ ву шуна, шиъ Ӏамбиг шинне метта ву шуна, шен мотт ца хуург ваа вац шуна олий. И шен мотт беза бу шуна. ХӀокху вай маттаца бен ца дийцало шуна вай гӀиллакхаш, со и шуна ца кхетачу хенахь, оьрсийн маттахь шуьга и дийца йоьлча, оцу гӀиллакхийн дозалла, довса шуьга иштта хаза дӀа ца дало соьга, иштта шуна и дӀа ца далало-кх соьга и вай маттахь санна, оццул бехаш хаза мотт бу вай тӀаккха. Беро хьан дас дуьйцург, нанас дуьйцург ло цо. Чохь бийца беза и мотт, тӀаккха и бойр бац. ХӀинца вай дайша мел халонах чекхбевлла уьш, и мотт ца байтина цара. Вайна хьа а беана, цӀена хьакховдийна цара и мотт. И бийца бакъо йоцуш а хилла уьш. Мотт бац шу, гӀиллакхаш дац шу, шу а дац аьлла, шаьш дитча а дӀа ца тесна цара. Тахана вайна дукха хӀума ма ду, хӀара санна проекташ ю. Тахана цхьанна ваха ца вуьйцуш а Ӏамо йиш ю хьан и, хьайн чохь бийца а буьйцуш, кхин а хьайна и кӀаргбан йиш ю хьан иза. ТӀаккха вай и байта, и соьга хаьттича, и вай къомана а доккха зулам ду-кх и, и мотт вай ледарбитахь. ХӀунда аьлча муьлхха къоман бахам бу-кх и мотт. Ткъа, Тамара, муьлха Ӏалашонца кхоьллина ю ишкол проект? Ишкол проект хӀинца и ас бохуш ду, и вай и мотт хӀинца вай кегийчарна и карара болуш буй те и аьлла, оцу хӀуманна кхоьллина ю иза. И мотт шена безачунний бен, и тхан куьйгалхо ву, Зелимхан, жима стаг ву и. ХӀинца цунна и хезар а ду, цуьнга юьхь ду аьлла соьга алур доцуш хӀума ду иза, шена и мотт безаш а, шен къоман гӀиллакх дезаш а ца хилахь, кхечу кегийрхошна санна тӀекховда дукха хӀума дара цунна. Тахана дуккха а оцу кегийчарна хаа хаьа, делахь цо и некъ лелийна-кх. ТӀаккха мел мехала ду иза, вай къоман мехала хӀума ду иза. Доккха гӀо-накъосталла ду иза. Оцу хӀуманна кхоьллина бу-кх хӀинца тхан сайт тӀехь, оцу ишкола онлайн оцу проектехь доьшуш 5 шо кхаьчна бераш а ду. 50 шо кхаьчна нах а бу. ТӀаккха баккхийчарна и шайна ца хаьа, иштта шайна и кӀоргера ца хаьа аьлла, вевзачуьнга, везачуьнга, гергарчуьнга шайна ца хуург хатта царна хала ду. Ткъа и санна йолу проект тӀехь царна паргӀат ду и хатта, Ӏама оха, цхьаболу дешархойхула, Тамара, суна тахана урокехь и тема ца лаьа суна ахь бохуш йолу, суна гӀиллакхех лаьцна. Иштта стаг дӀаваьлча, муха ала деза ша тезета вахча. И юха стаг цомгуш хилча, муха нийса ала деза. Кхин а цу тӀе тухуш хӀун хила деза. ТӀаккха нийса и мотт яздан, еша, элпаш, аьзнаш Ӏамийна ца Ӏаш, оха и санна долу хӀума а дуьйцу. ТӀаккха цуьнца а безало и мотт. Иштта дукха дика ду, дукха хьаэца оьшучунна дукха дика хӀума ло-кх оцу проекто. ТӀаккха цул сов, тхо массо а генан пачхьалкхашкахь ду тхо и белхаш беш, дешархой тхан Америкера бу, Англера бу, Францера бу, вай хӀинца дуккха дӀасабахана нохчий бу, церан доьзалш. ТӀаккха вовшийн гина доцуш чӀогӀа уьйраш тасало тхан, гергарлонаш тасало, и дешархой цхьа шен чуьра доьзалхо санна дукха везало хьуна, цунна и гӀо дан лаьа хьуна. ТӀаккха Зелимхана са а, бакъдерг дийцича, и тхан болх дӀабахьа цо чӀогӀа, цо къахьоьгу цу тӀехь, массо а агӀор тхуна и аьтто бан гӀерта иза. ХӀинца со сайн кхин болх лелош йолу дела, со ларош яцахь, я сан нислуш дацахь, иштта и суна и хан нисъян гӀерташ. Иштта оха массара а цхьа вовшийн иштта гӀортораш еш, иштта дӀахьо и болх. Да. Цундела иштта цхьа цунах. Кхиамаш муха хета хьуна оцу онлайн-уроке? Кхиамаш суна сайн дешархоша, сайн газдеш долий, сайга хьакхоьхьуьйтуш долу къамелах ас ладоьгӀча, со йоккха еш кхиамаш хуьлу. Суна даггара хазахета цара сайга цӀена нохчийн маттахь яздича, цара сайга, хӀу иза, къамел хьадаийтича, цхьа и сайн, иштта цхьа со бахьана долуш ду аьлла доцуш, церан лаам бу и, бан делахь а, сан болх а бу и, суна чӀогӀа даггара йоккха еш хазахета. ХӀинца мелла иштта базовый курс эр ду вай цунах. И чекхъяьлча, цаьрга хӀума хатта, шех лаьцна дийца, ша муьлхачу тайпанах ву, ша муьлха къомах ву, шен хан, шен да-нана, шен гер, шена лууш дерг, шена хилийта луург, иштта и лаам хӀума хьадийца хаьа царна. ТӀаккха соьга хаьттича, иза боккха кхиам бу. ХӀинца хьаьнца хала ду аьлла хета хьуна? Баккхийчаьрца хала ду я берашца хала ду болх бан? Хала ду ала, иштта цхьа боккханиг, цуьнца ахь, цхьа ши агӀо ю и болх бар. Жимачуьнца, хӀинца ас воккхачуьнца бечу агӀор ас и ца бо, хӀунда аьлча жиманиг и бер ду, и хьаста дезаш хуьлу иза, делха озадой хуьлу и, иштта цуьнан ши агӀо хуьлуш ю оцу бераца. ТӀаккха цара суна шайн школехь хилларг а дуьйцу, шайн кхечу хьехархочо шайга аьлларг а, иштта цхьа чӀогӀа доттагӀал, гергарло а тасало тхан цу тӀехь. Хала а, атта а ала цигахь дац, хӀунда аьлча воккхачунна и хьабийца хууш шен, цунна оьшург цхьа агӀо хуьлу цу тӀехь, а жиманга цунна, кегийчарна иштта 45 минутехь иштта хуьлу шен урок, хӀунда аьлча жима берана сахьтехь, а цунна хала ду. Воккхачунна сахьтехь, жимачунна 45 минутехь. ТӀаккха шен-шен агӀо ю цигахь. Жимачунна ахь элпаш Ӏамадо, воккха деша веанарг шен элп дерг, аз дерг хьаалуш, иштта хуьлуш ву и. Жимачунна элпаш тӀера, аьзнаш тӀера, дешнаш тӀера, цӀерметта дешнаш тӀера иштта дӀавуьйту хьо юха, цхьацца шех лаьцна ала Ӏамош, цхьаберш байташ Ӏама лууш хуьлу, и байташ юьйцуьйту берашка, цунах церан самукъадолу чӀогӀа. ТӀаккха иштта шен де дӀа муха доладелар, дӀа муха делар, цунах лаьцна дуьйцуьйту. Иштта цхьа беза болуьйту ахь царна и, хӀинца и урок ю аьлла школехь, урок юьйцучу хенахь беран и кӀорда а до, хӀунда аьлча иштта кхузахь и шен чохь ду и бер, паргӀат ду и, да-нана ду цунна уллехь, тӀаккха цунна, цо хьалоцу и чӀогӀа. Мила хан оьшу юкъарчу барамехь мотт бийца Ӏа? Иза хӀоранех шех доьзна ду. Цхьаверг и мотт со соцец йолуш чӀогӀа хьалоцуш хуьлу и. А цхьаволчунна чӀогӀа иштта цхьа ницкъ тӀебахийта безаш хуьлу. Ну, делахь а и 40 сахьт аьлла иштта ю тхан и базовый курс, оцу 40 сахьто дикка шен мотт, кӀоргера эр дац ас, кӀоргера хуур дац, хӀунда аьлча вайн мотт чӀогӀа бехаш мотт бу и. Вай мел деха а, вайна юха а цунах хӀумаш чу дуьйлуш чӀогӀа бехаш мотт бу иза. Со хӀинца и школехь Ӏамош болу моттий, тахана ца хуучарна Ӏамош болу моттий, и юкъа-юкъа башхалла йолуш бу. ХӀинца ас и школехь болх бечу хенахь, хӀинца бераш массо хьалелаш ду цигахь, книга хьаэцна, цу тӀера Ӏамабо а, и кхузахь хаа ца хууш волчунна дӀа Ӏама безаш бу хьа и. ТӀаккха хӀинца вай иностранный язык, кхечу къоман мотт эр ду, и санна Ӏама безаш бу. Мотт Ӏемаш долу беран муха Ӏамадо вай хабар дийца. Иштта бийца Ӏама безаш бу и. Мел коьрта ду аьлла хета хьуна шен къоман мотт хаар? Соьга хаьттича, цул деза хӀума дан а дац. И битий, и байтий, и дӀатасий вай бакъо яц вай. Коьрта и мотт дӀабаьлча, хӀинца тахана вай мотт чӀогӀа эбина бу и. ТӀаккха ахь хьайн мотт дӀа а тесна, хьайна тӀелаьцна болу мотт буй, и мотт болу къоман гӀиллакхашка доьрзу и адам. Хьан маттаца ма дуй и тахана вай тезет тӀеуьйцу, вай зуда ялийна меттиг лелабо вай. Вай маттаца леладо-кх вай гӀиллакхаш. Иштта бен вай и оьрсийн маттахь лело доьлча пайда боцуш ма доллий и. А дозалла цунна вай маттаца ма ю. Вай и дӀа а тесна, оьрсийн мотт хьан тӀеэцча, тӀаккха соьга хаьттича, суна цхьанне иштта халахетийта, иштта ца боху ас, сайна хетарг ду ас бохург. ГӀиллакхаш долу-кх вай. Цхьа оьрсийн маттахь аьлла ду иза, ас хьалха церан маттахь аьлла, юха вай матте а доккхур ду ас, и суна чӀогӀа хазахеташ дешнаш ду и. Когда ты обращаешься к человеку на языке, понятном ему, ты обращаешься к его разуму. А когда ты обращаешься к нему на родном языке, ты стучишься к его сердцу, аьлла. Цуьнан даге, адамийн даге кхочу-кх и, а хӀинца со аренца Ӏаш ю, со йоьдуш йогӀуш а цхьа цӀеххьана сайна цхьана и нохчийн дош хезча, цхьа лап олу, и цхьа гӀуллакх суна, ва, цхьа нохчийн цхьа, иштта хеза-кх суна оццул. ХӀинца суна дӀайоьдуш йогӀуш, суна мел меттанаш суна хезаш долу аьзнаш дика. И сан лерсино хьан ца лоцу и. Амма суна цхьа нохчийн дош хеза-кх цхьаммо олуш, цхьа сан чӀогӀа цхьа самукъадолу-кх цунах, ва, нохчийн дош, нохчи ву-кх олу. Оццул хьоме бу-кх и мотт, беза бу-кх и. Суна-м жима йолуш дуьйна суна чӀогӀа безна и. ТӀаккха и берашца беш болу болх а цхьа суна болх аьлла ца хеташ, цхьа даггара суна дезаш долу хӀума ду иза. Хьайна ца безаш болу болх хьуна нуьцкъала ма бу, иштта болх бу аьлла. Суна и болх ца хета-кх, хӀунда аьлча суна дезаш долу хӀума ду иза. ТӀаккха шена дезаш долу хӀума мотт и хӀетта-вуьтта вайна беза безаш, лару безаш бу. Тахана вай матте хьал чӀогӀа вай и лару безаш хьал ду вай меттан. Иштта хета суна, ца хаьа. Тамара, хьоьца мел Ӏерах кӀордалур дацара, мотт бийцара иза доза доцуш ду, делахь хан ерзо еза, хьуна Дела реза хуьлда ярна, хеттаршна жоьпаш карорна, шун Дала аьтто бойла везан Дела. Амин. Массеран а бойла вай, Дала аьтто бойла вай массеран а вай мотт ларбеш, цу тӀехь бечу балха тӀехь а хьуна хуьлда Дела реза. Махкахь дика, марша Ӏойла.